se laviann serf. Laviann serf, ler zot servi pou fer pire pou ti baba, nou bizin koup li mins, mins koumsa. Nou pou fer li ek sousou, karot, ziromon, avek nou pou met nou bred dernie ler. Get sistem la, ki nou pou fer avan, nou pou kwi nou laviann avan, lerla nou pou travay sa bann lezot legim la. Zot pran tou bann laviann ki ena lagres, zot met li anba, li pou fonn li, lerla li pou frir sa laviann la, se laviann ki nou met lao la. Lerla laviann ki bien rouz la, zot organiz li bien dan zot tempo koumsa. E sa dife la, les li soufle trwa kou. Li fini soufle kat kou. Lev sa lao, tir tou ler dan tempo, li pou fini sorti li. Li fini sot vit. Laviann kouma li vini andan, vedir li bien fini larg so delo. Laviann serf, seki zot aprann, li pa larg tro boukou delo sa. Alor, zot pou bizin pran prekosion si li brile. Me mwa, mo laviann pa brile. Zot pou gard li soufle kat kou, li pou korek. Zot met zot karot avan. Karot, li dir. Alor, les li al anba, lerla zot met zot sousou, sousou li dir, mwins dir ki karot. Fini met zot sousou, lerla zot met zot ziromon. Ziromon, li mwins dir ki sousou, li. Alor, li res lao, li steam. Zot met enn gro tas delo. Pa bizin met tro boukou delo. Ase la, parski sa bann legim la, zot pou larg zot delo zot. Bann la pou steam la. Dife la, aster nou resoufle kat kou aster. Li fini soufle kat kou. Get kouma li ete andan, tou mo legim bien steam. Servi trwa lamok diri, met ladan. Pou zot, zot pou servi enn sel lamok pou 2 ler pou fini ase. Swa zot met de lamok, zot kapav servi li pou 2 zour, 1 zour, 2 zour, zot kapav donn manze. Finn fini lave, aster nou met nou delo dan tempo. Met enn ti kwiyer disel. Delo zot bizin mete, zot bizin met zot delo dan enn fason ki tou bizin fini kouver. Diri la, tou bizin fini kouver, ena enn ti profonder koumsa lor diri la. Remet sa dife la, kouma soufle enn kou, swa de kou, tengn zot gaz. Fini soufle kat kou. Gete la, inn fini bien kwi. Savedir, inn pran mwa pre 35 minit pou fer sa la, total. Pire, vid zot tempo ladan, les sa delo la degoute aster. Fini degoute, sa delo la, zot pa zete, nou pou servi dan enn ti moman. Lerla zot pran li, zot met li pre kot zot lafenet, les li gagn inpe ler, les li refrwadi. Delo ki'nn reste la, se zot met li bwi, zot pran zot bred tompous, zot nek met li ladan, les li bwi enn 2 minit, blansi li. Apre zot konn blansi bred, pa enn gran travay sa, nek ena pou pran sa, met sa dan delo bouyant koumsa la. Apre, les li bwi 2 minit, 3 minit, apre tengn gaz. Fini blansi mo bred, mo bred bizin res koumsa ver mem, hein, pa tro, tro kwi, ok? Sa bizin fini bien mol. Pran zot diri, zot met dan zot moulinex. Zot proporsionn li, pa met tou laviann enn sel kou, met enn ti bout, de trwa bout laviann dan enn. Lerla, zot met zot bann legim ansam. Dakor? Pa depas lao 500 ml. Si zot depas 500 ml, li pou vinn grin-grin. Enn bred, swa de bred, gete komie zot ena zot ladan, lor la la, korek, ase, aster kraze. Zot pou remarke, ler mo kraze, mo pa met delo. Kifer mo met delo? Pou manze la pa large ler nou met dan zanfan la so labous. Alor, zot kraze dan sa konsistans la, manze la bizin korek. Fini kraz tou. Sa mo pou donn zot zordi, sa mo gard dan frizider, mo kapav servi 3 zour par la. Mo espere zot finn konpran kouma fer sa travay la. Li enn travay ki pran 1 er tan edmi pou fer. Alor, si to pe fini fer sa, twa, zom, boner, aswar, swa tanto, kouma to madam rantre depi travay, to kapav pran li ek to zanfan al bor lamer, al kas enn poz. Zot pou gagn sa 1 er tan edmi la pou sorti. Me si to pe fie tou fam la ki pou fer dan lakaz, sa travay la pa pou resi fer. Bliye ki to pou kapav pran to zanfan sorti al fer enn letour vini. To pou bizin get zanfan lakaz to tousel, ek to madam pou bizin depans sa 1 er tan edmi la dan lakwizinn. La, si bizin kwi dine, enn lot 1 er tan edmi pe atann li, 3 er tan, mor man. Si rant lakaz 5 er, 6 er, 7 er, 8 er, manze fini kwi. Al panse kouma aprann kwi inportan. Si to pou met lame dan lapat, to pou fer to lakaz vinn for, tomem, to pou avantaze. Mo'nn donn twa tou mo bann sekre ki mo servi. Pena personn dan Moris montre kouma zot kwi manze zot zanfan. Tou sekre mo'nn finn donn zot. Alor zot zenes, zot ena pou apply ek gagn leprodwi. Li bien fasil. kwi zot manze ek zot lame, fer bann fitir zanfan aprann sa bann gou ki apel bred, kek moun mem servi bred ladan. Bred li bien inportan pou evit baba la konstipe, spesialman zot servi laviann. Ek sa reset la, se anba lao 1 an, zot servi. Si baba la anba 1 an, 10 mwa a monte, zot met enn tigit diri, pa met tro boukou diri dan so manze, ek li marse. Aster, enn ta kamarad inn demann mwa enn kestion, be, kouma zot kapav fer enn baba manze mem manze a diferan ler? Eski zot pa fini rans lor la? Mari sinp pou reply sa question la. Enn zour, seki zot fer, zot pran sa manze la, zot met enn tigit diber dan enn pann, zot nek frikas manze la dan diber la, met enpe fromaz ladan. Korek, li pou gagn sa gou diber, fromaz ladan, li pou fini manze. So landime, si zanfan la pe manze, e li remanz mem manze, seki zot fer, zot met, rap enn tipe fromaz ladan, met de kouyer fosfatinn ladan. Vir de kou, li gagn sa gou fosfatinn la, e li manze, li pa pe kone si li pe manz mem manze la li. Mo espere zot pou kapav fer lekonomi, zot pa pou zet sa bann manze ki zot zanfan pa pe manze la. Konn kouyonn li, met gou ladan, fer li rant dan so vant, ranpli so vant. Parski tou zafer pe vinn ser, nou pa kapav nek aste andeor, fer ranpli vant bebe. Se noumem nou bizin konn kouyonn zot, kouma met sa dan zot vant. Bye bye, ciao, mwa se Petit Nanis de Grand Gaube, mo espere pa mank sa.